aja itu. Ya, di apa menghadap ke sini aja semua. Ke sini ya. Tetap mau bisa. Wah, ini mah harus dipicin. Udah? Iya. Dari ini ya. Yang di C ya. Shalom. Parhalado ni HKBP Jalan Lurang. Pasahaton tu sudah ruas doh tamu namar minggu di Tikyon. Suang songonima di hamu amanginang jemaat ni Huriata doh simpatisan. Namar minggu di tonga-tonga di Bagas Tabe. Tabe mau pasat tami tu hita salutna. Selamat datang doh selamat beribadah madi hita. Atong tapuji matuhatta. Mari dema hita sian buku de nomor 2 ayat sada dohot 1 ayat tolu. 3, 2 ya. Sa
marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni tod di perbadia, na tumapalangit dohot tanoon. Amen. Pardenggan basa do Jahuba, tau partano batuan di ari hagugutan, jala ditadda do akka na marhaposan tu ibana. Haleluya. Martangi ang mahita. Ali Tuhan debata pargugo na so hatudosan, sa ilehon jala patubu madihami haporsyaon na sitong, tabay mahaporsyaon nami ganupari, asalam tugu, lehon madihami holong ni roha na so marpangasi, asa holong roha nami diho, dohot didongan nami jolma, lehon dihami pakirimon na mangulu, asa marlas ni roha hami, mabahen lomo ni rohami. Say uloy mapangiduan nami, ala ni anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Tapuji matuhatta, maridde mahita siyan buku ede nomor 202 ayat 6. Tangihon hamuma patik ni debata, imana tersurat di patik na perjulo satu patik na basa puluhon, songonom manidok disi, patik perjulo, ahu do Jahuba debatam, ninna debatatta, dang jadi marakup ahu, bahenonmu debatam, patik paduahon, dang jadi gana anonmu, jala dang jadi sumanonmu, manang aha na di banua gijang, dohot na di banua tongaon, rodi na di bagasan aek na di toru ni tano, yang go tunggabe si sobaon, manang si uluan. Patik patuluhon, dang jadi dohonon guar ni debata, yang go soture dalan na, ay hona uhum na dosugot, akka na marsineang di guarna. Patik paopaton, ingot hamu mapabadiaon di ari minggui, dinaonom ari maulahamu nasa siulaonmu, alai anggo ari papituhoni, ari paradianan ni Jahuba debatam doi, dang jadi homangula anggo dinasadari, manang anakmu, manang borum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru, rodi pinahanmu, rodi isi ni huta ni halak pe namangibati hutam. Adi naunom ari do di toppa debata, langit dohot tano dohot laut, dohot nasa isina, dungi maradiat do ibana di ari papituhoni, di bahen ido ubahen na di pasu-pasu debata Jahuba, ari paradianan nai jala di parbadiai. Patik palimahon, ikon pasangapommu do natorasmu, asam mertua ho, jala liling mangulu di tano na nilehon ni Jahuba debatam diho. Patik paonopon, unak ko mamunu, patik papituhon, unak ko mangalakkup, patik pawaluhon, unak ko manakko, patik pasiyahon, unang hoolo makatidakon hata na sututu, maralohon jolma, maralohon dongan jolma,
patik pasapuluhon, dang jadi haliangan ni roham bagas ni donganmu, dang jadi haliangan ni roham dongan saripe ni donganmu, manang naposo na bawa, manang naposo na boru-boru, manang lobuna, manang hodana, manang dia pe ugasan ni donganmu. Behano padok ni dibata taringot patik na sapului, oddo, ahudo jahuba de batam, ninna de batata, pargogo na sohatudusan, jala parrimas, siluluhon dosa ni ama-ama tu pinoparna, rodi sudut patuluhon, rodi sudut paopaton, pinopar ni akan na sogoroha di ahu, alay asido rohakku di akan na ribu-ribu, akan na marholong ni roha di ahu, naso mangalaosi patikki, ido sahatna, atong mangidugugo mahita tu debata, laho mangulahon patik nai, ali Tuhan debata, say pargugoy mahami, mangulahon mahobar tu patik ni, amen. Tapuji matuhatta, maredde mahita sian buku ede nomor 434 ayat 1 dohot ayat 2. Tatopoti madosatta tu adupan di debata martangiang mahita. Ali Tuhan debata amanami na di banua gijang, hodo na patupahon hasesan ni dosa di hami halak na dangolon, marhite-hite anak haholongan ni roham, say asi maroham di hami, akan na mangarsakon dosa nami, say sahapi matu bagasan rohanami hasesan ni dosa nami i, lehon matu hami todim na badiai, asa unang ganggu rohanami di asi ni roham, alay asa hot rohanami marhapor siyaon, laho manggotapon nasa dusa dohot roha por tibion,
Asa hupasahat hami diri nami tuho, gabi pilihan na mangulu, jalan abadia, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabigi mahata baga-baga taringot tu hasesaan di dosa. Humokop hita, gabi dosa do ibana naso tumadda dosa di bahen debata. Asa gabi hati goran ni debata hita, marhite ibana. Hasangapon ma di debata na di gijang. Tapuji matuhatta, maredde mahita sian buku de nomor 110 ayat sada dohot ayat 2. Hatani debata nagabe trupuk epistel di minggu tasadarion, imana tersurat di buku Pesalmen 125, nama muka maisian ayat sada sahat tu ayat 5, asa tajahamana marsikat sorin. Hatuaon ni akka namar haposan tu Jahoba, edde hananakok, akka namar haposan tu Jahoba, songon dolok siod do nasida, dang tagabon humordit, hot do tahe rodi saleleng-leleng na. Aidang tagamontong madodon tukot harajaon ni hajahaton di atas perjabaran ni akka partigor. Asa unang laho, tangan ni akka partigori tu hageduhon. Alay anggo akka namanibil tu dalan nasida sa diri, akka nageduki, say natugihonon ni Jehovah do nasida rap dohot si ulah hajahaton dame ma songgop yanggo tu Israel ido yanggo sahatna martua do akka natumangihon hata ni debata jala naupteopsa. Amin. Tapuji matuhata maredde mahita sian buku de nomor 205 ayat sada dohot ayat 2.
dakkon maha porsiaw tai songon na hinati dakkon ni dong atas ha porsiaon di sadok portibion rap mahita madok au porsea di debata Jahoba ido ama pargugo na suatu dosan natu mapalangit dohot tano au porsea di Yesus Kristus anak di debata Jahoba na sasadai iman na tinubuhon ni si Maria nagabi-gabian setor di parbadia dorang sohadubuhan ido tuhatta na tumahon na bernit di panguhunguan ni Silatus na mati terpajal do ibana di hau pinas silang na tuat tu banua toru dong ditanom na mulak mangolo di ari patuluhon na manaik ku surgo lau kudul di siamun di debata Jahoba amanai pargogo na suhatu dosani di simay bana pay mamulak sugot tu tanoon manguhumi halak na mangulu dohot na mate au porsea di tor di porbadia jaladong sadahuria na badia huria topan maka Kristen akan abadia dohot dia sisani dosa dohot dia taina mato mulak nangulu do sogot daging ni halak nang mate dohot dia nguluan na sora suda amin tabigima kor ina gloria
Tabegema titing ni Huriata. Tabegema titing di Huriata na perjolo gore mingguta ima minggu pasap 15 hon dung Trinitatis. Doho topik nunga ding gan saluhutna di bahen Yesus. Tauduti mamuse di titik 2.1 ima sermon parhaladu pada hari Selasa 10 September 2024 masuk pukul 17 WIB. 2.2 sermon wek hari Rabu tanggal 10 September 2024 masuk pukul 7 WIB atau 10 siang WIB. Week 2 di bagas ni keluarga Nyonya Sihombing Boru Siregar inganan gedung sekolah minggu. Week 4 Dr. Andus DP Siregar PD Boru Manulang inganan komplek perahyangan rumah villa B63 Gang Geger Kalong Hilir RT Walu RT 10 Sarijari. Week 6 ingat Nyonya El Perdede Boru Nenggolan inganan Gelen Paralar Residen G1 RT Sada RW2. Week Walu Nyonya FJ Simanjuntak RM Boru Sianipar inganan komplek Lewi Gajah Permai. Di hari Kamis tanggal 12 September masuk pukul 10 siang WIB. Wiksada di bagas ni keluarga Nyonya OCL Sihombing Boru Nenggolan inganan Pondok Dustira. Wiktolu di bagas ni Nyonya A Simatupang Boru Gultom inganan Jalan Kebun Cau nomor 4. Wik 5 di bagas ni keluarga J Situmorang Boru Pajaitan inganan komplek Nusa Hijau. Week 7 di bagas ni keluarga JRB Simatupang N Boru Sormin inganan Jalan Jeni Blok A nomor 17 RT 9 RW 19 Cilame Permai. Week 9 di bagas ni Amang Situage Panjaitan Boru Nenggolan inganan komplek Bumi Pakusarakan 2 A2 nomor 30. Namangihut 2 persembahan bulanan. Pada hari ini Minggu 8 September 2024 dalam setiap kebaktian gereja kita akan mengumpulkan persembahan bulanan untuk bulan September 2024. Persembahan tersebut dikumpulkan ke depan bersamaan dengan persembahan kedua dan dimasukkan ke kotak yang sudah disediakan. 5.1 Berita duka. Pada hari Kamis 5 September 2024 telah meninggal dunia saudari Lisbeth Adelina Boru Manulang. Lahir 4 Juli 1966, tutup usia 58 tahun, beralamat di Jalan Jelambar nomor 286 RT 7 RW 15 masuk W4. Pada hari Jumat 6 September 2024 telah dimakamkan di TPU Kerkop Lewi Gajah Cimahi. Kiranya Tuhan Yesus memberikan penghiburan kepada keluarga yang ditinggalkan. Berikut 5.2 acara penghiburan atau mengapuli. Pada hari ini Minggu 8 September 2024 setelah ibadah siang gereja kita akan mengadakan penghiburan kepada keluarga Nyonya SP Manik Boru Tampu Bolon yang beralamat di Jalan Letkol Gia Manulang Palalarang U6. Dimohon kepada jemaat dan parhaladu untuk mengikuti acara penghiburan tersebut. Berikut 5.3 pendaftaran pelajar CD. Gereja kita akan memulai pembelajaran katekisasi CD tahun ajaran 2024-2025. Dimohon kepada jemaat yang akan mengikuti katekisasi CD supaya mendaftarkan ke kantor gereja dengan membawa fotokopi akte lahir, fotokopi surat baptis dan fotokopi kartu keluarga serta surat pengantar dari sintua wek masing-masing
Pendaftaran dimulai tanggal 11 September 2024 sampai dengan tanggal 30 September 2024. Pendaftaran setiap jam kantor Selasa sampai hari Sabtu pukul 9 sampai dengan pukul 16 WIB di kantor gereja. 5.4 Pelajar sidi khusus. Gereja kita melayani sidi khusus sebagai jemaat yang sudah bekerja, perantau dan yang berasal dari agama lain. Syarat-syarat sama dengan sidi reguler dengan ada penambahan persyaratan antara lain khusus perantau, surat parhuriaun dari gereja asal, khusus dari agama lain, surat permohonan dari yang bersangkutan, dan surat persetujuan dari orang tua. 5.5 Pelayanan perjamuan kudus. Pada hari Minggu 1 September 2024, gereja kita telah melayani perjamuan kudus kepada jemaat yang sakit di rumah, yaitu Inang Nyonya S. Butar-Butar Boruhuta Julu Wek 7. 5.6 Kegiatan seksi kesehatan. Seksi kesehatan HKBP Jalan Lurah berencana akan mengadakan pemeriksaan pap smear untuk deteksi dini kelainan pada organ reproduksi wanita secara gratis dengan menggunakan kartu BPJS. Bekerjasama dengan Laboratorium Prodia yang akan dilaksanakan pada hari tanggal Jumat 13 September 2024, waktu pukul 16 sampai dengan selesai, tempat ruang kesehatan HKBP Jalan Lurah Cimahi. Dimohon kepada semua anggota seksi perempuan dan lansia agar segera mendaftarkan diri ke sekretariat seksi perempuan dengan membawa fotokopi kartu BPJS dan fotokopi KTP. Lebih baik mencegah timbulnya penyakit daripada mengobati. 5.7 Minggu Ekologi. Pada hari Minggu 22 September 2024, gereja kita akan melaksanakan ibadah masa penciptaan dan Minggu Ekologi. Tata ibadah akan disediakan dari pusat. 5.8 Hasil pesta perayaan remaja. Hasil pesta perayaan remaja yang dilaksanakan pada Minggu 25 Agustus 2024 sebagai berikut. Pemasukan 1 dana awal dari Huria 5 juta, 2 bunga semat berjumlah 1.050.000, 3 tortor 10.867, 4 amplop perayaan remaja 4.266.000, 5 lelang tunai Rp 11.550.000, transfer 2.050.000, 6 PO sejumlah 15.750.000, 7 persembahan via transfer 1 juta, jumlah pemasukan 51.538.000 rupiah. Pengeluaran 1 aksesoris lapet dan bahan lelang Rp 9.208.000, 2 konsumsi setelah pesta tambah amplop untuk remaja dan pelatih kor dan tortor sebanyak 2.868.000 rupiah. Jumlah pengeluaran keseluruhan 12.076.000 rupiah. Total pemasukan sebanyak 39.462.000 rupiah. Dengan catatan hasil pesta perayaan remaja dengan uang cash 36.412.000, transfer 3.050.000 rupiah. Gereja kita mengucapkan terima kasih kepada seluruh jemaat HKBP Jalan Lurah Cimahi yang telah berpartisipasi baik berupa amplop maupun lelang. Nama-nama pemberi lelang dapat dilihat di media gereja kita. 5.9 Pesta Gotilon.
Sesuai dengan hasil rapat panitia Pesta Gotilon dengan Paralado, gereja kita akan melaksanakan Pesta Gotilon untuk mensyukuri berkat Tuhan yang kita terima dalam 1 tahun ini. Maka panitia memohon dan menghimbau kepada seluruh jemaat melalui WEC untuk melaksanakan keputusan rapat, dan dimohon seluruhnya jemaat berpartisipasi dengan sukacita. Pesta Gotilon akan dilaksanakan pada hari Minggu 20 Oktober 2024. 5.10 Database. Untuk memutakhirkan data real jemaat HGP Cimahi Jalan Lurah, diharapkan kepada jemaat yang belum terdaftar di database untuk segera mendaftarkan atau menyerahkan kepada Sintua WEC atau langsung ke Sekretariat Huria. 5.11 Penutupan gerbang gereja. Untuk menjaga keamanan di dalam lingkungan gereja, maka pintu gereja akan ditutup mulai pukul 24 WIB, kecuali ada kegiatan gereja kategorial. Dimohon kepada seluruh jemaat untuk memakluminya. Songonima titing namasa dihuriatta Tuhan nama masuk kita saluna. Amin. Tabegema kor ina hana.
Kapuji Matu Hatta, Marede Mahita Sian buku ede nomor 452 ayat sada dohot udukna laos tapasahat ma pelean sada A dohot sada B. Tuhan
Damene debatana sumurung sian saluhut na roha ima mangaramoti hati-hati dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madihita saluhutna. Amando tamuna kainang yenagabe turpuk jamita di parminggo tamanogoton imana tersurat di Markus 7 ayat 24 sahatu ayat 37. Markus 7 ayat 24 sahatu ayat 37. Tapai hutihut ma di bagasan rohat tabi. Boru Kanaan. Dungi borhat ma ibana siani laho tuluat tirus. Jadi dibongoti masada jabu, naing ma unang tarboto di rohana, alaidak tarbahet ca buni, aidang pigadan dibege sada inaina baritana, partod dinahodar do boruna, gabe Roma ibana marsinggang tujolona, parbegu do inai, sian bangso Siroponisia, jadi dipangido matu ibana asa dipabali si bolisi sian boruna. Alainin nado mangalusi loas jolo bosur akadak danak adak tama buato si panganon ni akadak danak lau madaboca tujolo ni akabiang. Alainin na inainaido mangalusi idonya Tuhan alai do akabiang na ditoruni mejai mangalang na pinapisik-pisikon ni akka danak. Gabe di dokma tu inai ala di hatami lao maho nungaruar si boli siap boruming. Lao matutu nasida muli gabe jupak sama borunai morom di podomanna nungaruar si bolisi. Tungi borhat ma Jesus muse sian luatirus laho sian Sidon sahat tutau Galilea mamolu sian tonga-tonga ni luat si 10 huta jala dibuan ma tujolona sahalak nanengel huhut mangungu dielek-elek ma ibana asa diapeho tangan natusi. Jala dibuan ma ibana tu nasuhi, holang sian na toropi, dijulukon ma jari-jarina tu pinggolni halaki, dungim marsitijur ma ibana lau majama dilana. Las manaili ma ibana dopak gijang, marhosa godang ma, dungi didok ma tu ibana, hepata nama dok muka ma. Jadi muka matutu parbinegian na har manang ihot ni dilana gabiti kosma pakulingna jala dipopai manasida unang dipaboa-boa tu halak alai lam diorai lam gogo manasida mamarita hotca jadi longang situtu manasida ninnama nungadengan saluhutna di bahen ibana gabe marbinegedo akka nanengel jalana mangungu gabe makatai di bahen ido anggo sahatna hamuna akadongan saha porsiaon di bagasan guari Tuhata Yesus Kristus memang taparsita do di bagasan ngolu taon molo tungboy nian ngoluna merdeka hita ngoluna bebas hita dalam segala hal isarana merdeka mahitanian manang bebas mahitanian sian akka sitaonon merdeka mahitanian sian akka pangujunan jala merdeka mahitanian sian akka persahiton dak salah hitama persita ngolu nasongoni alai koningotot tado amang dohot tamuna kainang bahwa ngoluta di tonga-tonga ni portibion ima ngolu na mengikuti ritme kehidupan isarana marsika soring do
ngoluta di tonga-tonga ni portibion. Sipata las dorohata, sipata marsai dohita, sipata marroa do pasu-pasu tuhita, jala sipata ahana taparsita di bagasan ngolutaon, sude sa sitongna di lehon Tuhan itu. Alay bohado hita amang dohot tamu nakainang molo tadok konak kiningan yang ngoluta di tonga-tonga ni portibion marsikat soring do jala bohado hita songon hala Kristen nang matoras di bagal sa Tuhani bohado hita amang dohot tamu nakainang molo masuk manang molomian hita tu bagasan parsahiton totu molo natang daw hita tutu di bagasan hapor siyaw taingo Jona tarsura di Mateus 10 ayat 24 nasa nagyot mangihuton au di suadahon madirina di porsan masilang na tu ibana di huton ma au setiap orang yang mau mengikut aku ia harus menyangkal dirinya memikul salibnya dan mengikut aku. Alanido hamuna kamang dohot tamuna kainang kembali mahita tu bagasan hata natapatu jolo nakiningan molomian dihita pangujunan molomian dihita akka arsak ni roha molomian dihita di bagasatikyon akka parsahiton tui sedohita mangalu-alu tui sedohita marubat tui sedo haporusata anggo halak bata na jolo andorang soditadda ha Kristenon molo marsahit halak batak ya tui sedo borhat tuda tudukan jala memang ido pe kondisi ni halak batak na jolo dah dang pitur tapar salahon halak batak molo memang borhat na sida marubat tu datu ala riboto datui datu naboy mangalehon hamamalum ni parsahiton alai naneng dohonod disi amang do tamu nakainang dung bergeser hita sian naso marhapor siaun tu debata dung margeser hita marhapor siaun tu debata gabe tahapor siaido bahwa debata tai debata nabui pamalum akka parsoryota nabui pamalum akka parsahitota nabui pamalum akka parukilota nabui pamalum akka ragam ni pangujunota jalai kotu hapor siaut taido hita marhaposan so tunggabe kembali hita marhapor siaun sinkritisme sada sisi tahapor siai datu sada sisi tahapor siai misalna debata sada sisi tahapor siai dope misalna aka gaib-gaib na masa di tonga-tonga ni portibion sada sisi tahapor siai dope debata na manobus hita unang madabu hita tu hapor siaon na di guaran na sinkritisme maralo do itu patik ni debata lumobi patik parjolo dohot paduahon sada sisi tasobba gana-ganaan sada sisi tasobba debata di bagasan Yesus Kristus nama dohot tamu nakainang bayi marana viral di bagasa tikyon ate terlepaslah dulu melihat isena sitong isena salah disi tapi ada satu yang harus kita cermati di situ amang dan inang bahwa memang tugas ni pangulani huriado sa sitong na mamodahon akka manang paingoton akka na maralo tu patik ni debata lumobi molo sapala ruas na badabu tu sinkritisme batugas ni pangulani huriado paingotoni alania maralo tu patik ni debata
lumobi patik parjolo dohot paduahon. Alanido di bagasan turpukta sadarion Markus pitu ayat 24 sahatu tulu puluh pitu. Di bagasan turpukon adong sahalak paropuan Junani ima bangso siro Ponisia ya. Jadi sahalak paropuanon ima sahalak paropuan non Israel manang halak Kanaan. Aboy berengotasian Markus pitu ayat 26. Jalatardok bangso parbegudo ibana. Bangso parbegudo nasida. Memang amang molo tasulikit sautik latar belakang ni turpukon. Memang di halak Yahudi bangso Siroponesia ima bangso parbegu jaladang apala di halomor rohani halak Yahudi marsaur tunasida dan apala di halomor rohani halak Yahudi mamereng halak Siroponesia on alai tabereng di bagasan turpukon hinorhoni akaskat skati nakiningan diterobos ina odo manang nasahala ibu na marharoruan sian bangso Siroponesia odo nakiningan sekat-sekani tang dipardulihon ibana sekat-sekat i manang tembok-tembok pemisa i demi kesembuhan ni yanakonna demi kesembuhan di Brunei. Jala saya digogoi ibana do majou Yesus mangiro tolong tu Yesus asa di pamalum nian boruna sia todi nahodar i. Alhamdulillah kadungan seakan ada adong terkesan di bagasan turpukon. Saya hirana di panengel-nengel Yesus i daun pinggolna. Saya hira di panengel-nengel Yesus i daun parupuan salak parupuanon. Jelas seakan-akan saya hirana so di pardulihon. Alai saya terus ma parupuanon mangido. Tutu hatta Yesus Kristus asa di pamalum nian boruna naung hona todina hodaron naung hona di bagasan pangarajayon ni si bolison sian borunai mangido pangurupion ibana sian Yesus alai bolo taparohaon nakiningan noborat hatani tu hatta Yesus Kristus ima di ayat 27 itu. Boleh ditampilkan dulu ayat 27 Markus 7 ayat 27. Ferry boleh ditampilkan dulu ya. Markus 7 ayat 27. Ahado di dokkodisi Markus 7 ayat 27 tajah jona di slide amang do tamuna kainang loas jolo bosur akada danak adak tama buaton si pangano ni akada danak laho madabu hosa tujolo ni akka biang amang do tamuna kainang. Kenapa Tuhan Yesus seperti ada kesan mengatakan setabi anjing manang biang di bagasan turpukon. Sasitong nadakya didok Yesus parupuani manang sahalak inai satabi panangga inatai satabi damang dainang tanghea didok Yesus hata nasongoni alai maksud nasongonodo mangan ma anakku di meja huparade si panganon disi alai somal doi taida sai ditoroni meja do panangga sai naing mangido mangan ido tahya manginang molo mangan misal lahita
adok pananggata manang biakta sa tabi damang dainang datuk perjolo pananggale hono tamangakan nang pe ibana mangangguanggo uap na husus manang na ado tahe guara hua na angur situtu manang na dek ke manang na naniura pe manang na jengkol pe di meja isedo parjolo taleho mangan anak kota hita datuk tarhona pitorise sa tabiate panangga manang biang ale memang jojodo taparrohaon anggo panangga manang na biang dalam bahasa Indonesia anjing sering do ibana sa sitongna saya manganggo-anggo uap na khusus sehari-hari dileo tuakon tuau jengkoli sehari-hari dileo tuakon tuau misalna holi-holi ni jagali misalna kan manang na sehari-hari dileo tuakon tuau ahado guara manang na manuk jagal manuk saya dos sa sitongna saya dipamanat-manat panangga ditoruni mejani alay na nang dono ni Jesus amang do tamuna kainang datung tarhona lehonokku si panganon ni gelekku tu pananggai gabe somangan gelekki holan alani pananggai alayodo kelebihan ni hapursiaw ni inata na memiliki anak na dirasuki si bolisi nak kiningan adi dokon ibanado di Markus 7 ayat 20 tampilkan lagi dulu pari Markus 7 ayat 28 dalam bahasa Batak ado di doko di Markus 7 ayat 20 lalu tajama jolo ido nian Tuhan alay do akabiang na ditor ni mejai mangalang na pinarpisik-pisik kon ni akka danak ya amuna kamang do tamuna kainang di bagasan turpukon Yesus mau mengatakan tu bagasan parpuani manang tu sahalak parpuani nak kiningan marhite ayat 20 ate naneng dohono ni parpuani sa sitong na odo berilah sedikit saja pun kuasamu dan kasihmu Tuhan Yesus sedikit saja walau itu nampaknya hanya remah-remah itu sudah cukup menyembuhkan anakku songonima na didokon ni parupuani tu Yesus di ayat 20 walui alana taparuhan ma bahwa hapor siaw ni parupuanon betul-betul do ibana porsea jala betul-betul do ibana yakin namarhuaso do Yesus naboy pamalupon borunaing namang do tamu na kainang nanang dohonon na tuhita di bagasa tikyon ima asa sude hita ruas di huria maniru haporsiaon ni paropuan siroponesiaon dia mau melakukan apa saja demi kesembuhan anaknya tetapi yang terutama adalah parupuanon memiliki iman yang sangat kuat di parsirangguton ibana do haporsiaonna tu Yesus dia benar-benar bergulat dalam iman demi kesembuhan anaknya itu amang do tamuna kainang naneng dohonon na disi molotung adong be pangujunanmu di bagasa tikyon molotung adong pe si taunonmu di bagasa tikyon molotung adong pe parsahitonmu manang parsahiton yanakonmu di bagasa tikyon ti rumah parsiranggutan di borus inatta borusi
si boru ponesia inak kiningan. Bergulat do ibana tu Yesus. Dia tidak peduli dengan sekat-sekat antara Siro-Fenisia dengan halak Yahudi. Tetapi yang dia utamakan adalah bahwa dia memiliki iman yang sangat kuat. Dan dia rindu anaknya harus sembuh. Sian todi naho dari manang sian todi ni sibolis i. Hamuna kadongan adong dosada parsiajaran na perlu dihita di son ima taringot tu na mangido. Ya, nakiningkan na mangido do nakiningan salak parupuan Siro-Fenisia i tu Yesus. Alay adong do si parsiajarat na perlu dihita ima taringot tu na mangido. Taringot tu na mangido marhite na martangiang memohon kepada Tuhan. Ikon jujur dohita. Ikon dohonot tado. Si pata songon na dipanengel-nengel Yesus do tanyak taing. Itu kan? Si pata hirana so ditangion Yesus do tanyak taing. Si pata hirana dipasobu-sobu. Si pata hirana so ditangion manang dipanengel-nengel tanyak taing. Alay ahado maksud na di si amang ina. Bila Tuhan Yesus sepertinya menunda untuk mengabulkan doamu, Tuhan Yesus ingin melihat sejauh mana imanmu. Bohado haporsiaonmu, balgado haporsiaonmu. Tuhan Yesus ingin melihat imanmu yang terbukti. Itu banda didoko di Roma 12 ayat 12c. Di ngotamu nado petahe Roma 12 ayat 12c. Surat maluani seon. Jugulhon martangiang. Jugulhon martangiang. Mola didokot jugulhon martangiang. Bau nang marsangga-sangga hita martangiang atong. Mola nunga sampai didokon si Paulus di Roma 12 ayat 12c. Jugulhon martangiang ningna unang marsangga-sangga tangyang mi. Alay terus jugulhon tanyang mi. Bohado Tuhan pangujunakon. Bohado Tuhan parukilakon. Bohado Tuhan gelekon. Nunganya ditikina misalna marhasoho tanon alay. Bohado Tuhan. Naso ditangyo kodo Tuhan. Sejauh mana iman kita amang inang. Kugo do hapor siota. Kencang do tangyakta alani i songon tangyang ni parupuan Siro-Fenisiaon kancang do da batangyang na dang mersangga-sangga ibana nang penakiningan adong sekat antara Yahudi dengan Siro-Fenisia dang temboki gabe memisahkan ibana doho Tuhan ta Yesus Kristus alai da dijugulhon ibana ahado hapor siaon nai na dijugulhon ibana ahado tangyang naido ikon boy malum boru nai sian roh-roh jahat. Hamuna kadongan namangihut mamuseng tabereng di bagasa turpukon ima di ayat 31 ayat 37 ima barita taringot na di pamalum Yesus sahala nanengel huhut mangungu dung borhat Yesus sian luat Tirus lao sian Sidon satu tau Galilea mamolu sian tonga-tonga ni luat si 10 huta manang Dekapolis. Dibuan hala matu Yesus sahala nanengel huhut nangungu dielek-elek maibana asa dia pehon tangan natusi. Jala dibuan maibana tunasuhi holang sian natoropi dijuluk kon ma jari-jarina tu pinggol ni halaki dungi marsitijur ma ibana laho
majama dilana. Laos manay lima ibana dopa gijang marhosa godang ma dungi di dokma tu ibana. He pata na marapatan anak kiningan mukap ma terbukalah. Jadi muka ma tutu parbinigianna har mananghihot ni dilana gabe tikosma pakulingna. Tung masailongang situtudo akka natoropi jalanin nama nung ngadenggan saluhut na di bayan ibana gabe marbinegedo akka nanengel jala na mangungu gabe makatai di bayan. Amang do tamu nakainang sian dua peristiwa na masa na tabereng di bagasan turpukta tikion na di patupani Yesus ima naing patuduhon bahwa Yesus mampu melakukan segala sesuatu. Mampu Yesus mengubah anakmu. Kalau misalnya anakmu pada saat ini bergumul di sirokani todina, mampu do Tuhan Yesus melakukan segala sesuatu tusi. Mampu mengubah akka pangujunanmu. Yesus mampu mengubah akka pangujunanmi gabe lasni roha. Mampu mengubah akka sahit na taay manang na di ayana kota di bagasan tikyon. Tuhan Yesus mampu mengubah itu menjadi sehat seperti biasanya. Unang ganggu roham porseaho di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Jala songonido hita namar huriaon alumobi pesta gotilon putulu majo saotik hita tu pesta gotilon. Ay boado bayno niwek sadaon 25 juta. Ay boado bayno niwek duaon 25 juta. Amangoy 50 juta we 5. Bohado bahenon nami. Amang dota muna kainang unang ukur Tuhani di bagasan ngolo. Satabi amang ina. Satabi dah. Mula memang na tahun-tahun sebelumnya kita dipatok dengan gugu toto ripe 750.000. Jala dos manueng sudehi tahun. Dos maaka pengulung sampape ikut tagiota misalnya 750.000 sian hita na boy misalnya perekonomiata alai hita gabe dos di bagasan pesta gotiloni gabe dos berkat-berkat natajal dohot pengulung sampah. Kita lah dulu berpikir amanginang paksaot tado ruas ta pengulung sampaon leonon na 750.000 HP hita menonjok ikados pasu-pasu idohot nasida amang do tamu na kainang unang parsoada pasu-pasu na dapot naung tadapot di bagasan na sa tabulon. Hati dakon amang ina. Terlepaslah dulu kalau misalnya kita marungu-tungu malean banggui kita mabah kalau misalnya ngamar julak-julak misalnya pasu-pasu nata jalo di bagasan taunon alai sata parsuada bahita mak alai kudus nin nahita pasu-pasu ita baik doakan na pangulung sampaan dohot hita naung boy perekonomiata di bagasan tikyon. Alani do amang do tamuna kainang unang sai ukur misalnya kemampuanmu dohot haporsiaunmu di adopan ni debata. Berikan yang terbaik kepada Tuhan. Leon dengan kemampuannya, kalau memang dak sanggup kita ya udahlah 50.000 nggak apa-apa, nggak dipaksa. Memang mulai do kemampuan. Mula memang ido kemampuan amang dang mampu kami hola 20.000 dona boy tarleo kami di Gotilo di tahun 2024. Mula memang ido kemampuan bababa ino dak say paksao ni.
Bamolo memang dak sanggup misal na wek 5 manang na wek sada wek 2 25 juta holan nasau 2 haba dak bahama dohonon alai naneng dohonon tuhita di bagasa tikion amang dota muna kainang unang ukur Tuhani di bagasan parnguluanmu. Dia mampu melakukan segala sesuatu. Songon tu boru si penesiaon dongon sahalak na ngungunak kiningan na subui marbineke jalabui do di patu Tuhan ta Yesus saluhut nai alania hado alani kancang do perekomunian ni halaki bukan ala hapor siauna na gogo ido di bahen di hapor sia ibana Yesus jala alani hapor siauna ina kiningan gabe dileho Tuhanima aka pasu-pasu tu nasida alanido amando tamuna kainang di bagasan turpukta sadarion anay diajar hot tuhita asa pasahat masaluhut nangolum tu Tuhan Yesus yang mampu mengubah segalanya. Unang pasahat ngolum tuiseng tuaka hagogon ni portibing maralo duing. Unang pasahat ngolum tu partod tinahodar. Unang pasahat ngolum tu akaise aka paramal namalo di tonga-tonga ni portibium. Unang pasahat ma saluhut nangolum tu Jahoba. Jalan akininya nido edeni nahan naunati. Halak na marparbue di Tuhan Yesus ikor ramos ni na marparbue. Di sabung ina gloria manak kiningan molo halak naung marparbue hita, molo halak naung tang hita, molo halak naung kancang hapor siauta tu Tuhan Yesus idokon ina gloria na kiningan ikon Tuhanido haporusata. Jala molo nunga Tuhani haporusata monang mahita maralo parukilan monang au monang hamuna monang hita saluhutna sai tu Tuhan Yesus matotong haporusata amin martanyang mahita mauliate ma ali Tuhan di pasa rohanami tuho boy hami ali Tuhan adi bagas tikion marhaporsiaon na togu songon boru siro Venesia di bagasan tikion ali Tuhan dohot halak nanengel nagabe ojahan ni jamita di bagasan tikion boy hami margogo boy hami ali Tuhan kuat di bagasan haporsiaw nangpe ikon madalani ngolu na godang aka hamaolon di tonga-tonga ni portibion alay di pamonang hodo hami maralohoni saluhutna ala boy hami marhaporsiaon natang dilehoko aka tadda halongangan Tuhan di bagasan tikion hutanya ko kami marwas nami na marsahit pajaitan boru si tompul pajaitan boru si jabat inang opo Nicolas amang si dabuke boru si lalahi nyonya hawe samosir boru pagpahan nyonya tapubolon boru si litonga amang si laban boru si manjuntak Ronald si tompul radot arito nang dirawat di RSJK songoni nang amang pelman pasaribu boru panggabean opung guen ketua pembangunan dirawat di rumah sakit Penang jalalas di bagasa tikion terus doa ali Tuhan tanya konon nami pemulihan ni ina nami nyonya si tompul boru si pahutar songoni nang nyonya si dabuke boru si lalahi songoni nang nyonya si manung kalit boru si naga dang marna bosa kami ali Tuhan manang yakon saluhut na akar ruasmu na di bagasan parsahiton manang di bagasan pemulihan alani mangido mahami dohot gomos ali Tuhan
Asatung pamalumommu saluhut aka ruas namar sahid di bagasan tikion, jala di bagasan pemulihan say margogoma nasida. Songoni tutuale Tuhan amang situa hutahayan di bagasa tikion na songgot rohani nasida inorhoni aka parsahiton homa tutu na pamalupon amang situa hutahayan di bagasan tikion. Ali Tuhan ng aka agenda pulau nami di bagasan na saminggon tanyak konon nami do tuho lumobi ali Tuhan keluarga ni Lisbeth Adelina Boru manulang naung dialapo di arina salpu ali Tuhan nasi roham say homa na mga puli keluarga na tinadiko ni inang Lisbeth Adelina Boru manulang jala anon ali Tuhan nang borhat mahami tubagas di keluarga nyonya SP Manik Boru tapu bolon o pumarita Boru homa namang mapargugoy ho kami ali Tuhan asaboy anon hu taryasok kami hata pangapulioni tu inang opu Marieta Boru di bagasan tikion. Songoni mali Tuhan nang kegiatan pesta gotilon ali Tuhan. Asa toktong polin haporsyon nami. Asa toktong ali Tuhan huradoti hami nang tradisi nami imana patupahon pesta gotilo kami sahali sa taon. Alani ali Tuhan unang rohana marungutungut kami ali Tuhan mangalehon gotilon nami naung hugotil kami di bagasan nasa taonon. Alay ali Tuhan sailasma rohanami patupahos sai saluhut na itak ninai na tolak nami ali Tuhan idole honon nami dang mungkin paksa honon nami diri nami ali Tuhan mangaleon tuho Allahu boto hami do kemampuan nami alani ali Tuhan di bagasa taonon tung masai godang do aka pasu-pasum dilehoko tuhami ido nahugotil hami jala ima naupasatami tu baga coro na pinarbadian mi alani ali Tuhan tanya konon nami do aka ruas di huriam na pasahaton aka pelean baik pelean tu huria baik tu pembangunan songoni nang ucapan syukur songoni nang aka perpuluhan songoni ali Tuhan pilun songoni nang aka DSH dohot aka pelean-pelean na asing homa ali Tuhan na melipat gandakan berkatmu tuhami asa toktong hami marhaporusan tuho jala toktong di bauriho tuhami pasu-pasu marlopit gadda sonia karwas di huriam ale Tuhan namarulang tahu di bagasa tikion adong 28 halak jala 5 halak namarulang tahun pernikahan ale Tuhan homa ali Tuhan namana bayi gajang ni umur tu aka ruasmi tabai aka silas di rohani nasida tabai nang pasu-pasum tu aka ruasmu namarulang tahun pernikahan di bagasan mingguan masay gurang dope ali Tuhan si pangidon nami alay di botoho dui akana solot di bagasa rohanami marhite guardiana mu Yesus Kristus martanya kami tuho amin. Puhut mahita marede sian 5 onom walube ayat sada lasta pasahat ma pelean bulanata tujolo. Oh
ta saluhut na. Tatangyakon ma peliata martangyang mahita. Ale de bata amanami na di banua gijang horo haroroan ni saluhut silelo na denggan dohot na sauliba sana mauliutus. Hu pasatami masyan na nilehon mi tuhami pilihan nami tuho say jalo may gabi uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti asa huparhasya kami pilihanon. Pati bulhon harajonmu di tunga-tunga ni Huriam do di Portibion. Buhay marohanami marhite tito dim. Asalam tadahami godang ni silolon mi tuhami. Asalam girgir hami mandok mauliate tuho. Marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Maharajaanmu sa saut malomo ni roham di banua tongon song na di banua gijang leon matuhami sadarion hanguluan siapari se sama dosa nami songo panesa nami di dosa ni dongan merdosa tuhami una kami tugitu pangujunan palua mahamisian pangago. Mahamu di bagasad dami, jalo hamu mah pasu-pasu sian tuhata. Di pasu-pasu jala diramo ti Tuhan de bata mahu. Di sodakon Tuhan de bata mabuhina tuho. Jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan de bata mabuhina tuho. Jala di pasaur hon madame na tu todim. Amin. Salam horas madhita saluna. Yang tadi deh.